tuaj ua zog teb chaws Ixayees na. Hauj lwm tsawg tsawg ces los ua vaj no saib tej tus no. Lub vaj no plaub leeg ua thiab na, lub vaj no plaub leeg ua, maj mam ua no. Phim Npos, somebody cup. Nej saib, ib tsob nyom no yuav tsum tsa hlau ntawm 10 tawm zaug thiab mam li tau thiab na. Maj mam ua xwb. Lub vaj me no plaub leeg ua. Hauj lwm tsawg tsawg lawm ces tsis muaj hauj lwm ua peb ces so, peb cov tub kawm ces so. Hauj lwm tsawg tsawg ces lawv hais tias so. Tab sis tshuav cov tij laug Thaib ces lawv tsis tshua, ib yam li tus loj saib koj nws yog Thaib ces nws muab lawv faib tuaj ua no, ib co hlais tsawb ho ib co plaub tus no tuaj ua no. Lub vaj me no yuav tsum khawb li no, 10 tawm hlau ib tsob nroj ua li.